Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Dua gorí de añára Rohingya murabbiya karam, alem ulama sáb ókkol, nojuwan báiyain, maa bóinain, Allaye zaré ziyanor mazé raikké, iyanor mazé hefazotor mazé rakíbolla. Jan táile jahan en hoto, Allaye jane sóiyi salamote raikké de, iyan Allar bicí bicí cúkuriya, zaré ziyanor mazé raikké eriya. Allar bicí bicí cúkuriya gorá zar. Ó Rohingya adoijja maa bóinain, baf báiyain, Allaye bekkúnore hefazotor mazé rakók. Aijja 25, 70, 80 bosór foijjonto añára Rohingya koum dec bidecót mazé arekzonor dec, arekzonor decór uzu héndilla cánti tuwat mazé zindigi nizor gín maçar óiye óiye, anuwala nosolor zindigi uddá maçar ói zargói de héndilla mikká dahá zar. Kiyólla nizor zobin, nizor gór, nizor bari. Te héndilla zodi noór héng hoódde óile arekzonor háñcot mazé fuain aindór zindigi, nizor zindigi, zindigi hoóde yián zindigir moton noóto. Ehón hotá hoitó saidde bosór zagói de háftar dol gorí ar yián. Bosór hoóde hín háftar dol gorí ar zargói. Aijja Bangladecór zobinor mazé hailla bínna aiccé fana. 9 bosórot mazé soler, 8 bosór furai giyói. Onora, hás gorí aré Rohingya koum, morot dé hoitó somodde eriya. Lamba thaim lóti, 1942 lóti Mokka haçahaçi, Musolman haçahaçi, e haçahaçi, óiye hoódde híyal óti na. Fúnidde eri Rohingya koume e cánti tuwar mazé, cánti tuwar mazé Karachi za, Pakistan za, ikká za, uikká za, héndilla héndilla za mazé dorbodori hálotor mazé fori giyói. Wokto hínor híyal óti 1942 or mazé zulum háiye lóti bóle, kessú ham goríbolla uiththé hoódde óile Rohingya koume théla théli diyaré híbare noóile fissá gala felaiyé, noóile híbare fura felaiyé héndilla. Ar kessú salak sotur hoóde, salak hoóde siting or eriya maru dukabas asé de héndilla hodún manúic uçíyaré hamor nam diyaré, hamor nam di uçí, koumor nam diyaré bisnis kúlli, kúli baade dec bidecót mazé hítara setel ói giyé goi, fuain aindóre baár decór mazé sitizen ola bana felaiyé, Rohingyar nam mano zade aijjó foijjonto Rohingyar kaáth tháno zade zafon mazé dhulaiyé, fuainde Rohingya bácaye nozane, Rohingyar historiye nozane, Rohingya hoóde Arkan hoóde híyanor hákikote nozane. Héndilla maincé hoóde Rohingyare ki gorédde, Rohingya daiktor boniyaré boi táikke de e foijjonto asé. Hoborot ekkán théng, duniyait ere héndilla ekkán théng. Baade yó de Rohingyar hof íba félai no faredde, Rohingya bisiyare zibá háwa moza íba félai no farer héndilla mikká. Ehón aiyédde kula alo hoitó saidde, ziín Bangladecór zobinor mazé 2017 mazé híjrot óiye de hítarare de, hítaralla fet furedde, hítaralla báfa sinta goródde, Arkanor zobinolla sóiyi ador muhábbot asé de, gairot Rohingyar kúnor mazé, ziyán Rohingyar kún, Rohingyar gairot asé de, hítarare hoitó saidde báiyain. Bosór de háfta fura fán fura zargói. Nizor fuain aindór ekkán mustakbololla báfon hár bammar hók en hoór. Ar ekzonor háñcor mazé fuain di zonor mazé hoddúr faida óibo de nizor ekkán fuain aindóre woton ekkán foriso gorá diyaré duniyaitte zagi farer en hoódde óile faida adde gunar hínde bekkúne buzí faribé. Ehón hás hotá óilde, Arkanor zobinor ham hoóde híyan kessúye nam estemal goijjé, hamor nam, ham hoóde híyan ki hoiyé no fare, nam estemal goríyaré nizor faida tuaiyé. Ar kessúye ham goittó saiyé de héndilla Zafor Kawal lóti héndilla kessú murubbi ókkolor nam tam fúinnilam, hákikot bóle tará ham goittó saiyé. Hítararé fúrai felibolla, fúrai féille, fúrai félaiyé, felibolla bicí kucíc goijjíl héndilla. Ehón aiyédde Arkanor zobinor ham híyan de mari dóri luwa foribó, musolman hísafe, hók hári loiyé de hísafe, hámaha héng gorí aró luwa foribó. Tó mari dóri loite ekkán gairot foida gorá foribó, ekota ówa foribó, solluk ówa foribó, héndilla hodún ówa foré hoódde yá, ziín Allar nobiye de sapot goijjé, Allaye óito hoiyé héndilla. Ek rosí dóitto hoiyé héndilla noni. Ehón Bangladecór zobinor mazé híjrot óiye de hoiyóre estudent fuain asé de héntun, hodún ikká, hodún uikká, hodún híkka héndilla. Bangladecór zobinor mazé híkka óite óite maa bóinain mojburan, maa bóinain asé de héndilla, fordanocin maa bóinain asé de hítarattú dó ek ekzon ek ek dhila kiyá, fua uggúa ikká gorér, cámi ikká gorér, baade baf ikká gorér, bái ikká gorér, héndilla mikká. Hákikot ducmon óiye de Arkanor zobinor mazé ziín Mog bagi asé, híin añárar ducmon. Mog bagiye Bormáre sára loiyaré añáráre lamba thaim lóti zulum ottisar goijjé. Mog bagiye eçá hotí kiáñra tuaiyé, eçá hotí Ruáingaré mamu dhaikké, oçá hotí ítararé boin diyé, zí diyé, di baade yó tarár ekkán plan accíl de Arkanottú añáráre bedohól gorí don, Arkanor girós tará bonon, boinnin ítararé diyé, maa ítararé diyé, taráre mohóra banai, ham yían goijjé. Tohón hítara zodi foñsa Mog Ruáingar hére mamu hoói ar maito aito de hítara sába uddá no uçíto Ruáingar. Hé Mog híine zodi ekkán icca goijjé, ekkán gairot gorí ar zodi híyan gorí faijjé hoódde óile añára Ruáingaye gorí faitto falla. Yar age hoóilam, gadá loiyaré kuñil loiyaré res ziyán hár zid diyé de, sairgán fara félaiyaré uánor mazé foóñsi farer héng hoódde óile tui cácon gorí faribi, tuió híyanor raza boni faribi, dhoóñr boni faribi, ugáta boni faribi, ruasigiri boni faribi, héndilla ekkán tará selec diyé de. Híyanor mazé yar age hoóilam, kutta duñri fare beci, gadá assá assá áñçi ere za. Fuñzá hánor lore to kessú gadáye áñçi fare, fuñzá hánor no lore hoódde óile háli gadáye áñçi dó no fare. Toi gadá loiyaré, kuñil loiyaré zibbat dóijje de hére gadá foóñsce goi, kuñil no foóñse, wojá gadáttun hoijja doiya nái. Híta hañsá, hañsá, hañsá áñçi ere hítar monzilor mazé ziyán moksód asé híyanor mazé foóñser goi. Kuttattún hodún kuttar sifot asé. Kutta uggúa zodi fara yiánottún ar farat giyé hoódde óile hé farar 10-12wá kuttaye berái dóriyaré káu máu ikká tikká gorí hoóñri adá satala gorí félar. Kutta ibáttu uánor mazé hár zit lagáiye de hotálla, zibbat dóijje de hotálla, kurisit mazé foóñsa foredde hotálla, hítar monzilor mazé foóñsa foredde hotálla, híte fiça tiça hoóñra tora háiyaré ar farat giyé hé farar híine hoóijje, ar farat giyé hé farar híine hoóijje, héndilla hoóñrattú basi zaite zaite, kutta kutta hoóñra hoóñri diya híinottú basi basi zaite zaite, gadáye zaiyaré kurisir mazé boiccé goi. Ehón Mog hoóde híba do gadár dol. Ruáingalla Mog hoóde híba gadár dol. Kiyá Mog hoóde híine kiáñra tuaiyé, baade maincór uán yián tulá tuli ikká tikká héndilla hodún gadár dol ham goijjé de hítara Arkanor zobinor mazé lamba thaim age lóti. Ruáinga hoóde híba zanoiya, bidecór mazé biznes gorí aiyé Ruáinga. Dec bidecór mazé zaiyaré, dhoóñr dhoóñr decór mazé zaiyaré, héntu thiañ foicá hamoiya, héçiyar hál hálot sóiya, bidecór mazé zaiyaré sitizen loibálla fanná foitté giyé de híin Ruáinga. Toi gorí baade gadáye itará eto salak ói baade añára zodi kessú gorí no farir hoódde óile, gadá zodi ebar Mog gadá boniyaré zodi híte kurisi zodi ebar dohól gorí felaitó sar hoódde óile, añárattú báfa foribó to, añárattú kuttar sifot ziyán asé, híyanottú háthi zon goisá. Allaye añáráre kuñuror cókol loi no di fara duniyair mazé, insánor cókol loi. Ziín Allaye bicí adoijja, ziín insán banaiyé buli hoór, híin loi aró añáráre ódode, híinor sifot loi duniyait di faraiyé, híinor cókol loi duniyait di faraiyé, híin banaiyaré dine Islam behétor óiye de, dine Islam mane de. Akéri nobir ummot, zibá hár nobi ókkolor kimoti nobi. Híbar ummot banaiyaré di faraiyé to. Añára zodi kuttar sifot iín dóriyaré hoóñra hoóñri ikká tikká gorí zodi zindigi haça félai de hoódde óile anewala nosolor hon hálot óibo de. Híyan homse hom báfibálla, nizor fuaindolla, bafmar hók to báfibálla. Te héndilla ekkán hók no ni? Bosór gíne to urú turú zargói. Aijja Bangladecór mazé ó bazi ókkol añáráre tulóre, engoróre, añáráre mari féladde re, aiyó, loó, ikká gorá, hén tén goríyaré. Honó boitte Bangladecór zobinor mazé, mottu suror mazé, homse hom híyanor mazé foran basai, híyanor mazé uzu gorí tíyaiyaré, Mog loi mukabela gorí, Bormá loi mukabela gorí, nizor hók, nizor zobinor mazé nize zaibálla híjrotor moksód óiye de héndilla. Héndilla ekkán assór óiye de zagar mazé, aijja héntun kessú Amerika zaibálla, kessú Malaysia, kessú Australia, kessú héndilla Hálfarai, kessú ikká, kessú India, kessú Karachi, híkka zaibálla. Arkanor zobinor Ruáingga koum híba, Arkanor zobin baade honókkan decór mazé Allaye zodi 50,000 bosór duniyair mazé rakér hoódde óile Ruáinggar nosol Arkanor zobinor mazé ze cánti, ze kamiyabi gán Arkanor zobinor mazé faiyé, honó decór mazé no faibó, no faiyé, no faibó. Kessú manúic nizeré nize dúka diyaré ar ekzonor decór mazé citizen faiyé, loiyé, ere bicí sáf gorí soli fare, sáf gorí hái fare, dhoóñr decór citizen ola héng hoiyaré, zaré te dúka der héng hoilé faribó dé, lekin zobin ziyán Arkanor zobin asé, Ruáingga koumor héng hoódde óile híbar cánti híyan baade honókkánor zaga nái. Toóu honókkánor cánti nái héng hoódde óile za foredde horé, cánti faibó de horé, honókkán no faibó. Toóu hoitó saidde, ó nojuwan báiyain ókkol, Bangladecór mazé hás gorí híjorot óiye dé báiyain. Ki goillé Arkan faibó dé, ki goillé Ruáinggar hók faibó dé, ki goillé anewala nosól hoóde híbaye Arkanor zobinor mazé abadul abadolla tái faribó dé. Jiníc yían rasta de óiye falla. Yar age dóura accíl, ehón tákoiya asé. Yar age Ruáingga koume kessú goillé mottor, ó fut tui zagói héng hoilé mottor, maáre albida hoiyaré dá aiccé dé endilla, añára héçiyar bútore. Ehón to Arkanor zobinor mazé tákoiya asé, maroiya asé, jan doiya asé, jan loiya asé. Tohón biyakkúne miliyaré zodi híyan no gorér héng hoódde óile, Ruáingga koumor lamba thaim name nicán no táibo to. Muúmikká bicí deri nái, name nicán mithi zaibogói Ruáingga koum. Hár zagar mazé sei sei dur dur ódde de héndilla óibo de, ehón hálot héndilla kiyá? Ruáingga koumoré asól sóiyi maincé deéi no faredde kiyólla hoór? Ze zobinor mazé zulúm óiye, zulúmor bodolar mazé tíya foré. Ze zobinor mazé enkilab goríye tíyaiyé, hítarar fúañre laçí loiyaré tíya foré. Hítararé lagai diyaré zodi fith diyaré dárgoi héng hoódde óile, honókiyé fosón no goré. Hár zaga zaga Ruáinggaré ehón sép maredde kiyólla hoór? Laçí dóriye uçí baade hítarar fúañre laçí no dóri dárgoi de hotólla. Zodi yar age Ruáingga asé de híinor zodi zilloti, hítarattú zodi zilloti zindigi haça goijjé héng hoódde óile, hé tuáñra laçí dóriya no accíl. Ehón zodi laçí dóriyaré fith diyaré, zobinoré fith diyaré zodi ar ekzonor zobinot zargoi héng hoódde óile, foóila de sép maijjíl de ehón lati no maribó né tuáñra bere bere añáráre. Hotólla hoitó saidde báiyain. Ehón honó edún social mediar mazé matiyaré honó faida honikka gorí faijjé de nái, gorí faribó de no. Honnán gorí faribó héng hoódde óile Arkanor zobinor mazé ze honó torikat Ruáingga koum ek báile ek bái buk milaiyaré zodi Arkanor zobinor mazé ziyán gorá foribó, ziyán gorá foittó, híyan zodi no gorér héng hoódde óile honómikkár háñcor mazé cánti no faiyúm to. Hoitó saidde hánagáne kuñiror dól goríyaré zodi kuñiror sifot banaiyaré zodi hoijja di gáu gáu ikká tikká ekzonoré ekzon sulasuli gorí diyaré gadáre kurisot búa gorai di faida no óibo to. Gadá boibólla kurisir dháke zaiyaré foóñiccé goi, boiyaré dó kurisir mazé. Te hotólla e kuttar sifot yían félai di gadáye kurisot boiyé de híanoré sai, kessú na kessú Allaye añáráre duñribólla, bafibólla, laçí dóribólla, Arkanor hókdar kuwalaibólla, héndilla ekká dó de Allaye añáráre sifot diyé to, akol demak giyán diyé de óni. Te híyan loi bafa sinta no goríyaré gadáre uamma búa gorai di añára añára hoijja di táile óibo né? No óibo holla. Allaye bekkúnoré buzíbolla toufik douk, ki hoiyúm, ki báippum, iín uddúa dilottún demakottú giyé goi. Hás gorí ar Bangladecór zobinor mazé ziín híjorot óiye dé hére báiyain asó. Buzá foredde 91 mazé híjorot óiye dé hítarar hálot loiyaré, onorár hálot loi, hítarar dórforani loi, onorár dórforani híba loiyaré hoddúr forok ódde. Hítarattú tomá 20-30 bosór fara giyé goi, hítarattú omá mon boói giyé goi. Hítara nizoré nize dúka dede hé duror mazé foóñiccé goi. Toóu onoráttu yó dede aró kessú zodi thaim muúmikká ór héng hoódde óile híba aái zaiboi. Híba aái zargoi héng hoódde óile anewala nosól ziín fuain asé hítarattú kútta zindigi yó dede, zilloti zindigi ar zon decór mazé haça foribó. Toóu híyan nóoiti Ruáingga koumor hár bammar ekkán hók asé de adai gorón sa. Mouka asé, hárai no felón sa. Arkanor zobinor mazé laçí dóijje, laçí dóribolla mouka yó óiye, laçí dóijje yó, jan doiya yó asé, jan loiya yó asé. Hítarar fúañre zodi miliyaré ham gorír héng hoódde óile Arkanor hókdar kuwalaibar ekkán rasta asé, zodi miliyaré ham no gorír héng hoódde óile háñcot mazé honómikkár háñcot mazé sép baade hoddin baade tuaite for muri maribó de, hár dec olaye. Híyan baade honó ekkán Ruáingga koumolla giyan nái, hákikot nái. Toóu acá gorí de naras taras no óiyo. Molla mui homot de eriya híyan molla. Gairot foida óibolla Allaye bekkúnoré toufik douk. Arkanor zobinor hókdar kuwalaibálla héen hoódde óile, híyan mone hoór anewala nosoloré dec dahái dibálla, hók híyan dahái dibálla, yián hók de híyan hítare dahái dibálla zodi endilla ekkán zimmadari buzér héen hoódde óile, laçí baade ar honó ham nái. Zetará laçí dóijje, hítarar loi miliyaré, zetará zobinor mazé asé, hítarar loi miliyaré ham gorón híyan baade honó ekkán rasta nái. Zetará activist hoór, hítara dúka dedde. Zetará lidar kuwalaito sar, híte hítar fuzzíaindóre o decór citizen loi di, tuáñra nam bisiyaré, híte hítar fuzzíaindóre fet falibálla saádde. Híba activist ók goi, lidar ók goi. Arezzonor háñcor mazé, arezzonor háñcot tákiyaré, arezzonor górolla ham goríbo néki nogoríbo de, íta háñc yíanoré kobul goijjé de óni. Arezzonor decór citizen loi diyaré nizor fuzzíaindóre besára óiye buli hoiyaré, arekkán decór ar hodún koumolla ham goríbo néki nogoríbo to. Ziíne eré tuáñra lidar manor, ziíne activist manor, híin óilde dúka dedde. Hákikot hondán moidanor mazé zetará laçí dóijje, hítarar fúañre laçí dóri zodi ham gorí farir héen hoódde óile, yián óilde hákikot. Ín bekkún sápna, bokuwasi. Te Allaye dúkattí basók bekkúnoré, hákikotoré talac goríbolla Allaye toufik douk. Salamu alaikum wa rahmatullah. Naras no óiyo bái.